battuto giusto. Sì, ma lu iera in mezo, apena entrà. Si può, è il nuovo regolamento da quest'anno, non c'è più fare incursioni in battuta. È un anno che l'arbitro... No, è così, arbitro, è così, le regole, però, per favore, eh. Dai, ragazzi, dai. Non conosco le regole. Petranci! Dai, ragazzi, dai. qui, eh. Mago, sei qua, Mago, sei qua. Però 26, il 13, l'11, ok, 45, 71. Dai, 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 dai. Non riesco a fare. Non pensiamo. Bravi così. Pietro! Grazie, grazie, grazie. Sei fuori posto. Sono troppo forte io. Qua sotto sono i bagni. E le scale vai a destra, li vedi. Guarda. E a che sono le polveri sotto. Non so. Stai giocando a schifo.